ringri, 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 kachiwui eina ringri, ringri, kachiwui eina ringri, ringri, kachi yuihaida Prohona shimli thānkamira. Jihudibingna shaothat, thingtungli shaoshan, Jihudibingna shaothat, thingtungli shaoshan, Jihudibingna shaothat, thingtungli shaoshan, Prohona shimli thānkamira. Ringri, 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 kachiwui eina ringri, ringri, kachiwui eina ringri, ringri, kachi yuihaida Prohona shimli thānkamira. Joseph angun apokhui, chikhurli chizat. Joseph angun apokhui, chikhurli chizat. Joseph angun apokhui, chikhurli chizat, Prohona shimli thānkamira. Ringri, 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 kachiwui eina ringri, ringri, kachiwui eina ringri, ringri, kachi yuihaida Prohona shimli thānkamira. Kazingraobing tālaga ngalung khalangshok, kazingraobing tālaga ngalung khalangshok, kazingraobing tālaga ngalung khalangshok, Prohona shimli thānkamira. Ringri, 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 kachiwui eina ringri, ringri, kachiwui eina ringri, ringri, kachi yuihaida Prohona shimli thānkamira. Mary chapsuisui eina chikhurli phāvai. Mary chapsuisui eina chikhurli phāvai. Mary chapsuisui eina chikhurli phāvai, Prohona shimli thānkamira. Ringri, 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 kachiwui eina ringri, ringri, kachiwui eina ringri, ringri, kachi yuihaida Prohona shimli thānkamira. Easter Sunday wui ringkaphā salam shimkhur kachivali midalei. Shitkasang ithumbingwui vangva, aja zimiksho hiva kathili khayuiya zimikshona. Aruihonwui kazāt zakkashi hina. Ithum khokkha sāda kazip khangarum, masotmi khangarum atam masamphangla, kachichāwui shimli Varivarāwui tui nganākida leidaleiya. Arui ngathor Varivarāwui tui nganāngai reoreo eina leida khalei shimkhur manglā kachivali Varivarāwui sokhami chi ngaraichāda samphangranu. Ringkaphā ithumwui, ringkaphā akhana khikhala jiakha, aruihonwui kazāt kashi hili, Bangalore li leida khalei Tangkhulnao ithumli, shimkhurli khanang kazāhaowa kaji maleingasakla, Varivarāwui lumashan khami china ithumli hithāda nganaomida khaleiwui vang, Varivarāli ithum ningkashi mise. Arui ngathorwui Varivarāwui pao khuirāmikida khalei hi ithumwui yaokahoma Reverend Khaipam Khamrangna khuirāmira. Varivarāwui tui manganāranglakha ithum hunnakha sokhami pose. Varivarā nali ningshiya, hikathā phākhamatai atam, nana samphang khangasak hiwui vang, nali shitkasanga ithumbingwui vangva, aja zimiksho hiva khayuiya zimiksho ngasāda leiya. Kala Varivara arui ngathor hili, nali shitkasanga ithumbingwui vangva, nawui tui hina pangshap ngasāhaokada, nawui pangshap pokhuikada, kachichāwui shimli nawui tui nganākida ngaraida leiya. Varivara nawui sokhami chi ithum saikorali ngaraichāda samphangsakmilu. Kala nawui ringkhaluiwui tui pao khamathā khuirāmikida khalei iwui yaokhomali, nana arui ali shichinmikida leida leiya. Awui tui matui, matuishokda khalei kala awui ngarānda khalei saikora Varivara nana zangmida, nganākida khalei apam city ngatei ngateida, nawui tui nganāngai reoreo eina leida khalei, nganākida khalei ithum saikorali Varivara ngaraichāda aja zimiksho nawui pangshap pokakhuiya, kala nana sokhamiya atam ngasāngasakmilu kaji hi, nawui tui manganāranglakha nawui pangshap poda leiya. Kala ithumwui wuklung ning Varivara nali mida leiya, nana ithumwui wuklungli rāmatuimida, aja zimikshowui Varivara nawui kathara tui hi ithum mi kachivali, mi avavali darkar sāda khalei chi shichinmilaga, manglārinli pheikar matai kasanga atam ngasāngasakmilu kaji hi, nawui tui manganāranglakha nawui sokhami poda leiya, nawui ming china reimikapranu. Amen. Leikashiya ngasotnaobing, Easter Sunday wui ringkaphā salam nathumli chihoda lei. Easter wui sokhami chi nathumwui ngasāranu. Miwui ngaleiliya Easter Sunday thang hi pastor na yaruili hāngra hithāda, Jishu Khrista ringluihaira da hāngra. Chieina yaruina ma kachangkhat ringluihaira da hānglaga athum akha eina akhali thāda wish salam hi sāngarok china. Nathumlila chikathā salam hi aja mida lei. Ringphālāk eina mayonda ringda pamda khaleiya ngasotnao nathum sāranu. Ithumwui lecture hi mavāranglakha ina Bible text akha pāmiga. Bible akhum hi Matthew wui kapi kasang 28, tuizā 1 eina phoklaga 10 eina tangda. Ara Sabbath zimikshowui thili haptawui khare thang, singthan lam, Magdalawui Mary eina Mary akhapāva china chikhur chi yangkida vāi. Kala yanglu, kashuirak eina neinu panglāk eina khanukua. Kala Prohowui kazingrao akhana kazingramwui eina tālaga, lungsham chi khalang hailaga chiwui tungli pama. Awui zakmai chi rikhān khangashei thai, kala awui kashan kachon chi horam kachar thai. Chieina khamayonbing chi ngacheenā haida kathi riri haowa, kala kathi thāhaowa. Kha kazingrao china shanao khani chili hānga, mangacheelu, khikhalajila nathumna krush tungli shaothat kahaiya Jishuli kaphāna kaji ina thei. A hili maleimana, khikhalajila ana hāngkahai athishurda ava ringshok haira. Ali chipet kahai apam hi rāyanglu. Chieina thaklāk eina vāda awui sākhangathabingli hānglu. A kathi eina ringshok haira, kala ana nathumli rida Galileeli vāuru. Nathumna ali chili theira. Ina nathumli hāngkahai chi phaningunglu. Chieina anina khangacheela thā, khamathānla thā, da chikhur pamwui eina katot sisi thuihaowa, kala sākhangathabingli ngasamvā haowa. Kashuirak eina Jishuna anili samngaroka, nanili chingri hairanu da hānga. Anina vālaga awui pheili singda ali khoruma. Jishuna anili hānga, mangacheelu, vālaga ichinā ngarāli Galileeli tākhavai hānglu, kala apam chili athumna ili theira. Hi Varivarāwui kathara tuina. I nganuida leida leilakha, nganuilāk eina leida leilakha, Easter Sunday ngathor thak service vākakā chi i phaningunga. Zimik mashokranglakha. Chieina i nganuisai jilala iwui ningli akha leiya. Aja Easter Sunday service li vākakā eina kachikathā akha iwui mirinli shokra, kala chithangwui service wui manga eina iwui sharuk leiya kaji hi i nganuilāk sālala iwui ningli wuklungli chithāda theikakhui hi lei jina. Ina chithāda phaningkakhui chi mashunga. Kha mashungchao maji jina. Kajipava ina nganuida leilakha ina katheipava, aja Easter Sunday wui service manga eina iwui vang akhama sokhami hi lei da phaning jina wo. Kha chi Easter Sunday wui mashun chi theichao chi maning jina, kakhalat chi. Easter Sunday wui kakhalatpava akhama mangli kahāng maningla, kha ayāwui vangla, ajawui vangla, akhamawui vangla kakhalat hi vāpai ungshungda kasāna. Jishu Khristana aja Easter Sunday li ringshok kahai hiwui manga eina awui mangāli leikasā mi saikorala sokhami samphangra. Ithum shitkasangwui tui eina hāngchihaiakha, Old Testament li zangda khalei marānbing, shitkasangbing chi, athumla Jishu Khristawui ringkhalui manga eina sokhami samphanga jina. Jishu Khristawui sākhangatha atam chitharanli ngasok pamda khaleibing chila ringkaluiwui pangshapwui manga eina sokhami hi samphanga jina. Kala Jishu Khrista thihailaga ringkaluiwui thili rāki kaji ithum kasā mibing hila sokhami samphanga jina. Chieina Jishu Khristawui kathiwui sokhami hiya akhama mang ina nganuida leida kaphaning thāda yang, akhama ili somihaora kaji mang maning jida. Kha khareli leikasābing chilila, aja leikasābingla, khanao rārāda khaleibing hilila sokhami hi miki jina wo. Easter Sunday hiwui manga eina Varivarana ayāla, ajala, akhamala khaluikhuilaga, okathui saikora hi awui otrom sāngasakthui kahaina wo, Khristawui ringkaluiwui manga eina. Ithumwui Bible li makazang, kha Jihudiwui khararchanli shitkasang kathi kharingwui matangli shitkasang hithāda athumna theikhuiya. Athumna hāngda, mikumo ithum saikora hi ithumwui ot kaphā kasāla, kashi kasāla, chiwui sāman jihaorali, ishi Tangkhul tui eina jihaiakha, chiwui athei hi ithumwui phasāli pakki jihaola. Ina kaphā sāakha, chiwui sāman chi, heithei chi iwui arukuili pakki ji. Ina chākashi sāakha, chiwui sāman heithei chi iwui asāli pakki ji. Chieina i thihaiakha, zimiksho mati thang hiya, ina makaphā sākahai chi, sāman chi iwui phasāli pakpammi ji. Laga chiwui thili thāda ngayinlaga shimānhaowa ji. Ithumna shopkaili tara haisangakha, tara chi shopkaili mapamla thāda ngayin tākahai thāda yang. Phasāli ina makaphā sālaga chiwui athei pakkahai chi, i thikahai thili zimiksho mati iwui phasāli pamlaga matiwui thili ngayin thuihao. Kha ina kaphā kasā chiya, iwui arukuili khalei chiya, mashimānlākla iwui arukuili paklaga pammi ji. Jishupava morei kasā hi maleithu. Chākashi kasā hi maleithu. Chithāhaokida awui phasāliya chākashi kaho, khamakhao kaho hi maleithu. Awui mati thang khangarai madarkarmana. Awui phasā sāmathākhavai. Kakathuma thang chi awui ringkahaowa. Thāda nathumna thāda theipaimeikhavai, ngaheopaimeikhavai vang, Lazarusliya khamatiwui thili ringluingasakta. Khamati thangli chang. Kha Jishu Khristapaliya kakathuma thang chili ringngasaka. Kala Jishu Khrista ringkalui hili ithumna khamathān atam tharan hili thenglāk eina thei kaja akha lei. Jishu Khristali Proho Varivarana ringkhangasakna kaji hi ithum hi theiphalungra. Ithumwui shapshiwui Bible kaikhali tuiyār chi hithāda shapshi tui eina zangngaida leida, aja Matthew wui tuipam hi chang tuizā 6wui chili. Akhum 28 tuizā 6 Matthew wui chili, "He has risen," da kazingrao china hāngda leida. Mary Magdala eina Mary akha chili. Tuiyārna chi, kha kachangkhat khamashungpava, shapshi tui eina kathāda hāngra khala jiakha, "He has been raised," ji kajina wo. Tuipa chi "He has risen" ji sālala chang, mashungkhameipava "He has been raised" ji kajina. Kajipava Paulna awui chithi, Romans wui chithi chili akhum 8 tuizā 11li shenglāk eina zangda leida. Jishu Khristali Avāva Varivarana ali ringngasaka kaji hi. Chieina Jishu Khristali kathi atam hitharan hili amang eina thāda ringkashok maningmana. Kha Avāva china ali ringkhangasakna kaji hi ithum chi mamalai kajina. Ithumwui translation li chithāda mavāshungsang sālala, kha ithumwui theikakhuili ithum shitkasangliya, Jishuli Avāvana khāngmathotta ringngasaka kajipa hi lei kajina, a khalatta ringkashokpa maningmana kajipa chi ithum theiphu kajina. Kathi hina Jishuli Good Friday thang chili Jishuli ana tuksinghaokida langsoi. Kathi hina Jishuli iwui khalenli manhairana hi da kathi china langsoi chithang chi. Kala Saturday thang chila kathi china Jishuwui angun chili yanglaga, na iwui ngasāthuihaira da a hi ringphālāka kathi china. Kha Sunday thang, mathang, kathiwui pangshap saikora china Jishuli masingrarthui. Chithang ngathor chiya, Sunday ngathor mathang chiya, Varivarawui pangshap china Jishuli khāngkhuilaga mathotkhui ali. Okathuiwui pangshap leimeithui kaji kathi chinala Jishuli masingrarthui. Chithang chi neinu khanuka. Nawui mirinlila, iwui mirinlila neinu kakhanuk hi ngavālāka. Neinu kakhanuk hi khipākha ringkaphā maningmana. Neinu khanuk jiakha mi katonga hi thāda nervous zatngarok china. Ning hi chāngna remkahai hi ngasāngarok china. Kha Easter thangwui neinu kakhanuk hi khangateiya. Awui kaphā sāhaokida, kaphā pao marāranglakha kakhanukna. Nawui mirinli na chotda khanangda leida leiakha, khanukda leiakha, nawui mirinli neinu khanukda leiakha, ara pao kaphā rāhaoki kajina. Varivarana nawuili khamathā kasā haoki kajina da ning hakda, ning ringphāda na ngarailu. Neinu kakhanuk china nali shimānda khavai, nali sāzā khavai maningmana. Kha Khristawui lungli neinu kakhanuk hiya nawui mirinli kaphā kharāda lei kho kajiwui amahā sāda kakhanukna. Hiwui vang eina Paulna ana Corinthnaoli chithi kakapi khare chili, akhum 15, tuizā 55 chili ana kapikahai chi. He kathi, nawui khayui kali lei? He chikhur, nawui khaler, nawui pangshap kali lei kaji chiwui vang kahāngna chi. Kathi hi khareli pangshap maleilāk eina zatsai. Moreila khareli pangshap leilāk eina zatsai. Kha Easter wui thiliya kathiwui pangshapla maleiluimana. Moreiwui pangshapla maleiluimana. Ithum zingkum 300 shukmamāngli, ishi Baptist wui kathāna akha John Bunyan da leisai. Nathum kaikhana aming shāhaira. Ana lairik akha Pilgrim's Progress da kapihaida lei. Lairik hi Vareshi akhawui manglārinwui songzā matang maramli kakapina. ana lengkashokna lairik hili. Ana lairik chili ithum mikumo akhawui manglāwui songzā hili ithumna kasak kapai, ringkaphā ringkashi khi samphangkhala kajiwui maram kapilaga lairik hi lengshokna. Lairik chiwui hero Christian chi, Vareshipa chi, awui manglārinwui shongzāli zatda khalei ngasotnao khani eina ngasoda zatda khalei atam tharan chili, ana yangvā chiya kazingkha khani thei chi. Ana zatki kaji shongzā chili yangvā chiya. Chieina ali ngasoda khalei mi khani chiya kazingkha chi theilaga ngacheehaida, makānlengmara da hānthuihao. Kha Christian pa hi, ava mangā vālaga, mangā zatmamānlaga, munlāk eina yang chiya, kazingkha khani awui mirin shongzāli leida khalei khani chiya, mariwui khara eina khalaplaga haihaisai jihaola chi. Chiwui kakhalatpa chiva, ani khani china, kazingkha khani china, ali khikha masārarmara kajina. Ithumwui mirinlila, i kathi ranu, morei ranu, pangshap chi Jishu Khristawui ringkaluiwui zimikshowui khara, mari khala, khara chieina khalapmi kahaina. Chieina kathinala, moreinala, ithumwui mirinwui shongzā kazat atam tharanli, ithumli mashaikhutlui kajina, mayuilui kajina kajina. Moreila kathila ithumwui mirin shongzāli khalei leishonmeira chang. Kha morei chinala, kathi chinala ithumli mayuiluimara. Kajiva Khristana ringshoklaga, anili mariwui khara chieina khalaplaga ithumwui shongfa ngalemli haimi kahaina. Chieina ithumwui shongfali ngatartena zatakha khalapmihaokida ithumli anina mamakairarlākmara. Kha ningkashālu. Ngalemli mavālu. Khalapmihaowa da, thāda ning nganingkhung eina chang, athumli sāng, anili sāngnaora da mavālu. Moreiwui ngalemli thāda mareovālu. Kathiwui ngalemli nganaida mavālu. Jishu Khristana khalapmi kahaina. Kha mirin chi shongfa chi ngatarti eina zatlu. Morei shongla, kathi shongla thāda vāki da chang masālu. Kathi chila, morei chila leifa, leipapama. Ithumli sakshilāk eina masārarmana kajina. Kha khalei leipapama. Jishu Khristana aniwui pangshap chi kila sāmi kahaina. Khalapmi kahaina. Chiwuivang eina ithumna kathiwuilila, moreilila, khangachee hi maleilui kajina. Ithum Vareshiwui shimkhur hi kathum sāda khai jina. Khareli Roman Catholic, kakhaneli Protestant, kakathumli Orthodox da. Ithum Baptist kasā hi Protestant li kazangna. Arui ina hāngkahai kakathuma shimkhur, Vareshi shimkhur, Orthodox vashi hi. Ashiwui church kasāli ashina amu yaksanghailakha church kasāli thāda thāngkahai leiwo. Athumwui amu hili athumna icon hoi. Icon kajiwui kakhalatpava athumna hāngda icon hi amumang maningmana. Kha icon hi kazingramli yangkhavai charfuna jihaola. Kazingramli kathāda lei, khi ot sāda lei, khi matuida lei kaji theingaiakha, church li hokthangaida khalei icon amu chi yanglu ji. Chi yangakha kazing mikumona amik eina matheikharar, khanā eina mashākharar, khamor eina matuilala phap matākharar, kazingramli shokda khalei chi theira jihaola. Arui Orthodox vashiwui ashina yekkahai icon, Jishu Khrista ringkhalui Easter zimikshowui icon chi nathumna yangakha, ithumna yangakha, Jishu Khrista ringkashok atam tharan chili amang thāda kathi chikhur eina thāda mashokmade. Kha a kashokli ngasoda awui pāngli ana chikhurli leida khaleibing chili ana ngakhun shokwo. Shitsanglaga thikahaibing chikhurli pida khaleibing chili ana pāng eina khun shokwo. Easter zimiksho, aja zimiksho hili, Jishu Khristana ringshok atam tharan hili, ali shitkasanglaga, shitsanglaga pithuikahai, thikahai mibinglila ngakhunshokda lei. Chimang maningla arui ithum ringda khalei, ithum ringsālala ithum thihaira kaji ngavādala, manglāwui apongli thihaira, wuklung apongli thihaira, ningwui apongli thihaira kaji ngavādala, thida khalei ithumlila Jishu Khristana aja hi pāngli singlaga ngakhunshokda khaleina. Mikumona hānglala phap makathā, yanglala makathei, nganālala makaphā, ithumna maphaningkakhui chi. Aja Easter zimiksho thang hi, na i thida khalei chi Jishu Khristana awui ringkhalui chikhur eina kashok atam tharan chili ithumlila ngakhunshokda ngakhunkālaga awui khamathā pamli khuizatda khalei kaji hi ithum hi mamalaiphalungra. Aja hi ithum saikora okathui hupta apuk apaka saikora hi azak onkahaina. Kharewui mathālui jina. Khristana ithumwui azak hi onngasakhaina. Jishu Khristawui kharel Varivarā pangshap hi ithum teoda makhuiphalungra. Ithum khipākhana Varivarā hi pangshap maleimana makhuimana chang, ithum ningli. Kha kachangkhat shongva, ithumwui otsatlila, marakakhaliya, Varivarāwui pangshap hili ithumna question mark akha khalei thāda haimihaoda. Chānsam thāda ithumna Bible wui khararchan chi yangsa kajila. Jishu kapharā atam tharan hili, ali awui manglā khuikhavaiwui vang Herod awungana program sāi. Herod awungali ngasoda pāngmon khare kala ain kathembingna Jishuwui manglā hi khuikhavai sāda. Kha mararmana. Jishu kathi thang chila Pilate zang, pāngmon kharebing, ain kathembing, khararnaobing zangda Jishuli chikhurli haishonra kaji program sāi. Mararmana. Mikumowui program akha, Varivarāwui program akha, Varivarāwui program china yuishona. Kala Jishu Khrista hi mathiranglakha ana awui sākhangathabingli, i thira, kala i ringluira kaji kathumshida hāngda, Jishu Khristana awui sākhangathabingli kathumshida, akhamangla maningmana, kha kathumshida kahāngna. Kha athum chi shitkasang vāthaowa. Kajipava Easter Sunday ngathor Mary Magdalawui Mary eina Mary khavā chi, Jishu kharing yangki da khavā maningmada, Jishuwui chikhur yangki da khavāna da. Chiwui kakhalatva Jishuna hāngngaisālala, i ringra da hāngngaisālala, shitkasang chi mavāshungra thu chi. Thida leira da phaninglaga chikhur chi vāyangsei, leishilaisei, Jishuli da. Chikhur chi khavā vākhayang da, kharingva chi vākhayangki da mavāla. Chithākhamei eina ithumla, Varivarā hi shappai da ningliya leisālala, kha ithumwui shitkasangwui mirinwui pheikārli marakakhali, Varivarāwui pangshap hili ithumna da question mark leikahai leingasaka. Aja Easter liya, zimiksholiya, chi mathāngasakngaimana. Aja eina thuida. America li Vareshi kathāna akha, Will Willimon da. A hi Methodist Church wui kathāna akhana. Kala ojāla sāsāya, university li, Duke University li. Kala chili langmeida a hi America wui preacher ngachaili themlāk kahaiya, kashunglāk kahai akhana da athumna hānga. Will Willimon hi atam akhali awui church wui member akha, number 4 addict sālaga, Vareshi sākahai yaronnao akhana ali rāngahān china. Ojā, ara iwui number 4 addict hili, addiction hili, kazāt hili, ina yuihaorala, i number 4 masāluimarala, da ali ngahāna chi. Chieina Will Willimon na awui ningliya, ma, namangna sākha mayuimara. Ina nali ngachonakha mayuimara. Nala ila ini ngaruplaga sāsālala mayuimara. Kaja addiction hi mikumo pangshap eina yuiki kaji maningmana. Kha Will Willimon na yaronnaopali kahāngpava, Easter leihaokida nana yuira. Nawui heroin addiction chili Easter thang leihaokida yuira. Khiwui vangla jiakha Easter wui thiliya na i ot kasā china kasak maningmana. Easter wui thiliya Varivarana ot sākahaina. Varivarana ithumli kahao kahaina. Varivarana awui sākhavai agenda leihaokida ara na yuira da kahāngna. Na eina inava mayuimara kha Easter wui mangā eina Jishu Khristana yuingasakra da ali kahāngna. Easter wui thiliya Varivarana ithumli yuikhui khavai, awui ngasā khavaiwui vang ana ot sāphok kahaina. Da Varivarana ot sāphok kahai kha khipāna khamshapkida, maningmala? Mikumowui ithumwui program va thāda nguihaipai, mavāshungpai. Kha Varivarana program kasā chiliya khipānakha makhampaimana, mayuipaimana. Easter thangli shokda khalei hi hithā china wo. Varivarana ithumli leishi kahaona haokida, ningchāngna haokida, Easter hi thang chi Jishu Khristana ngakarthuilaga, cross kachungkha awui pāngli phunglaga, nawui mirin chili Khristana rālaga cross chi shun china. Hi mi hipa iwuina. Nawui shimkhur chili rālaga Jishu Khristana awui cross chi shun china. Shimkhur hi iwuina. Mi akhali na ngasotpa chili vālaga Jishu Khristana awui cross chi shun china. Mi hipa hina. Ithum Tangkhulwui ramli lei chithādala chang, lui hi iwuina jihaiakha, akhavāpa china lui chili thing thari sāda vāshundala. Or maningakha yāngkui hi iwuina jihaiakha, ngalungkui akha hi iwuina kaji kachithei sāda ngalungkui akha shunlaga vāshundala. Chithāda sākha shimpamla hi iwuina jihaiakha thing shun china wo. Thākhameina aja Easter thang hi Jishu Khristana rālaga awui cross chi ithum saikorawui mirinli shunsanghaida hi, na hi iwuina, a hi iwuina, athum saikora hi iwuina. Jishu Khristawui cross, khayui cross chi ithumwui mirinli shunsangmi kahaina, aja Easter wui mangāli. Easter hiya khayuiya zimikshona. Ithum saikorawui vang Jishu Khristana yuimi kahaina. Ithum aja sāpai kaji thāda victory wui sign hi chitheingarok kajina. Jishu Khristana ithumwui vang kala ithumwui mirinli yuimihaira kaji Easter wui message lāka. Jishu Khrista ringlui kahai thili Mary Magdala eina Mary sākhangatha bingna paomira da khunghan khunghan tharan chili Jishuna samphanglaga anili salam hāngmi. Chingri hairanu. Nanili chingri hairanu da Jishuna salam hāngmi. Atam tharan chili Magdalawui Mary eina Mary akhapa china Jishuli khorumzangda apheili singda khorummi kajina. Arui shapshiwui tuili worship khokharum kaji hi, hiwui khamataiya kakhalat akhapava aman khami kajina. Worship kajili word, English tui kacham chang wordship chieina kharā de, word jiakha aman chang. Easter Sunday thang hi ithumna Jishu Khristali khokharum atam tharan chili Jishu Khrista aman kayākha khala kaji ithum chitheisa wo. Bazar li ot vālu kha, ot mathākha, lupā 500 milaga lo. Ot mathāmeikha 1000 milaga lo. Kashungngaikha 5000, 10000 milaga ot loda lei. Chang otwui amanna athishurda. Aja ithumna Easter ngathor khorumda khalei Jishu Khrista hiya amanna lokhuipai maningmana. Chiwui vang eina aliya aja zimiksho eina thuida ithumwui mirin eina, ithumwui manglā eina khorumsa. Leishi ngasotnaobing, Easter mahaimeiranu, ringphāmeiranu. Jishu Khrista ringshok kahaiwui pangshap chi nathumwui ngasāranu. Kachihān chi nawui tungli leichingda, Jishu Khristawui chingri kahai chi nawui ngasāchingranu. Amen. Khangachangwui seihā ithum sāngarumsa. Jishu Khrista nali masotta ningkashi lam mida lei. Na kharāwui vang ithum kharingna. Na ringkhaluiwui vang ithum khaleina, ithum kharingna. Na kharingwui pangshap, sāshap chi, Varivarā ithumwui ngasākhavaiwui vang, morei phung khamataiya narao ithumbingli, ithumwui wuklungla, wuklungla, ningpamla Varivarā nana sāmathāmilu. Kala Easter thangwui pangshap chi ithumli tāshungmilu. Leikashiya ngasotnaobing, Tangkhul ngasotnaobing, Jishu Khristawui lukhamashan, Avāvawui leikashi, kala Manglā Katharawui ngayurkhami chi nathumwui tungli aja eina phokta khanao eina tangda leimichingranu. Kala ringlui kahaiya Jishu Khrista china nali samphangda, nali khararchan sāda, nali lumngasakranu, nali pangshap miranu, kala nali khāngmathot khuida, awui nao da holakha, na awui shimkhurli zangranu. Amen.